Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inaq amaq semeton biring tiang. Seperti biasanya, sebelum kita bareng-bareng niki atau berdiri dengan pengajian dengan guru ta Al-Mukarram Tuan Guru Haji Jihadul Mulk niki. Beliau adalah salah satu Tuan Guru alumni Ponpes Aslepuh ini, sekaligus menantu daripada Bapak Tuan Guru Abdul Kohar Enggong. Terlebih dahulu, seperti biasanya, tiang mengajak kepada tiang pelungguh sami, tebeliau-beliau bertawasul, bertabaruk niki dengan tebareng-bareng baca Al-Fatihah, pertama tipaq junjunganta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi kiram ajma'in. Al-Fatihah. لجميع أولياء الله تعالى وجميع العلماء والشهداء والصالحين، خصوصا الشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ خليل بانقالا والشيخ هاشم الأشعري والشيخ Kudus Kupur سيد محمد علوي المالكي والحبيب منصف الموسوي والحبيب حسن بن بحر والشيخ نووي البنتاني والشيخ ياسين الفضلي والشيخ وهب حسب الله والشيخ بصري شمسري والشيخ أسعد والشيخ محمد صالح حنبلي والشيخ إبراهيم الخالدي والشيخ مصطفى الخالدي والشيخ محمد إدريس مصباح والشيخ نووي إدريس والشيخ وليد إبراهيم والشيخ حلمي إبراهيم والشيخ حسن مصطفى والشيخ جنيدي والشيخ كميل والشيخ عبد الستار والشيخ يوسف عبد الستار والشيخ خويلد والشيخ محب الله والشيخ رضوان الله والشيخ شهاب الدين والشيخ نجم الدين والشيخ رشيد دحلان والشيخ أبو سليم والشيخ أحيان مختار والشيخ سكران والشيخ مزهر والشيخ محسنين والشيخ تيسير إبراهيم والشيخ ساتر إدريس والشيخ عبد الكريم والشيخ عبد الحفيظ والشيخ متولي والشيخ سيبويه والشيخ مبارك علي والشيخ أحمد ترتتن والشيخ محسوني معصوم وجميع المشايخ مشايخنا شكر الله لهم والفاتحة. Siq ketelu, Al-Fatihah taniatang tipaq diriqta dan selapuqan keluarganta semasih hidup. Mudah-mudahan Allah panjangan umurna, sehatan selalu diriqna zahir wal batin, Allah mudahkan segala urusanna, Allah luasang rizkina, Allah berkahi hidupna, berkahi umurna, berkahi rizkina, berkahi hartana, Allah berkahi keturunanna, mudah-mudahan rizkina semakin bertambah, berlimpah, mengalir dan barokah. Mudah-mudahan Allah kabulang, Allah wujudang segala hajatna, impianna, harapanna, cita-cita muliana, doana. Side kena sakit, mudah-mudahan Allah angkat penyakitna, Allah segera sembuhang dengan segala penyakitna. Semua ninggal dunia, mudah-mudahan telapangan selalu kuburna, terbebasang dengan siksa kubur, terbebasang dengan fitnah kubur, terkumpulan selalu bersama orang-orang yang saleh, terjadikan kuburna taman syurga. بهذه النية لهم الفاتحة. Kemudian kami persilakan kepada Bapak Guru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tukhrijuna من ظلمات الوهم، وتكرمنا بنور الفهم، وتوضح لنا ما أشكل حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم، وأنت علام الغيوب. أما بعد، نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير، ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا الحكمة والتأويل واهدنا إلى سواء السبيل. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. واهد قلبي وسدد به لساني بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. رب زدني علما، آمين يا رب العالمين. Hadirin dan hadirat, amaq-amaq tiang, inaq-inaq tiang, adeq-adeq tiang, pelungguh sareng sami senamian yang hadir di musala atau di aula. Aula napi? Aula TPQ. Diyaul Islam. Masya Allah. Di aula TPQ Diyaul Islam yang diasuh atau yang dipimpin oleh semeton tiang niki, Al Ustaz Dedi Suwari. Mudah-mudahan Allah selalu menjaga beliau, insya Allah. Berikan kesehatan, berikan keafiatan, selalu dalam perlindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala di mana pun ia berada, dan diberikan keistiqomahan, insya Allah, untuk selalu menebarkan kebaikan di tengah-tengah kita, di tengah-tengah pelungguh sami senamian niki. Amin ya rabbal alamin. Begitupun juga dengan keluarga besar yang ada di tempat ini, yang masih hidup, mudah-mudahan kita doakan sekali lagi, mudah-mudahan diberikan kesehatan, keafiatan, menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Menjadi keluarga yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dzurriyyah thayyibah, insyaallah keturunan yang saleh salehah yang bisa mengantarkan kita dan menjaga kita, mendoakan Hadirin dan hadirat jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mengawali kajian niki, tiang teringat dengan salah satu hadis Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang tiang terima dulu semasa masih menjadi santri niki oleq pondok. Lain araq pelajaran, pelajaran imla araq niki. Niki semeton tiang niki Humaidi niki taoq, niki periuk-periuk ngaji imla. Nah, niki. Dan teingat lain niki, hadis niki teimlaan siq Ustaz Suharto. Mudah-mudahan tetep tekican sehat walafiat niki guru tiang niki. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang beliau sampaikan kepada kami, kemudian kami menulis hadis tersebut. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tiang lanjutan. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tiang ingat pada saat nike adalah hadis yang berbunyi, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, telah bersabda Deside Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waalaikumsalam. "Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu illa min thalathin." Waalaikumsalam. Jika manusia nike mbilinan atau wafat, sengaq selapuq ite pade selapuq niki leq bawon dunie sekedar anteh giliran menuju menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nenten araq dengan mele irup leq bawon dunie niki seeraq-eraq, nenten araq. Araq waye piran jage, wallahu a'lam. Allah yang lebih tahu kapan kita akan dipanggil menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, adapun tugas ite selama temasih irup leq bawon dunie niki adalah memperbanyak bekal. Dalam ayat Al-Quran, Allah berfirman, "Wa tazawwadu, fa inna khairaz zadit taqwa." Perbanyak bekal, penoqan sangu. "Fa inna khairaz zadit taqwa." Dan sebaik-baik bekal, sebagus-bagus sangu, sesolah-solah sangu, saq jaq tejauq eraq menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah takwa kita. Jadi, hadis niki, jamaah saq tiang hormati, mengingatkan kepada tiang pelungguh sami bahwa ketika tiang pelungguh sami niki menyadari, lamun tesadar, lamun teingat bahwa ite saq irup leq bawon dunie niki semendaq engkah. Ndeq tengoneq inaq. Ndeq teseraq-eraq, jaq ndot irup beriok-riok kance semeton jari leq bawon dunie niki, ndeq. Melalui pengajian maraq niki, tiang ingatkan diri tiang dan sepelungguh sami senamian bahwa setiap hari dan setiap waktu yang kita lakukan dan lalui setiap hari niki adalah perjalanan menuju hari di mana kita akan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karena niki, jamaah saq tiang hormati, kita melaksanakan sholat, melaksanakan zakat, melaksanakan amal soleh, lebih-lebih mangkin melaksanakan sholat maghrib berjamaah saq baruq nike, niki merupakan amal soleh yang kita persiapkan menjadi bekal, menjadi sangu, menjadi tabungan pahale saq jaq tejauq lemaq oleh akhirat. Niki harus teingat, jamaah saq tiang hormati. Oleh karena niki, "Idza mata bnu Adam," jika nanti hari tersebut datang dan kita akan dipanggil, tebayaq nyawe niki siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, mudah-mudahan dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Para ulama mengatakan, lamun seseorang dengan niki melen serioq berembe care jaq mbilinan lemaq, basen para ulama, bau teserioq dengan nike berembe care irup, berarti dalam keadaan niki care jaq bilingan dengan nike. Lamun sekiranya, lamun masa irup niki, dengan niki melaksanakan ketaatan, memperbanyak amal soleh, menjaga kewajiban yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka insya Allah dia akan diambil nyawanya dalam keadaan seperti niki juga. Dalam keadaan dia beramal soleh. Namun jika kita, إذا مات ابن آدم, suatu saat nanti jika hari tersebut datang dan kita meninggal dunia, انقطع عمله, maka semua amal perbuatan di atas dunia nike terputus pahalanya. Engkah naraq jaq harapan lemaq. Lamun sampun nyawe nike sampe oleq belong, oleq tenggorokan. Nggih, ie engkah te beramal soleh nike, jemaah saq tiang hormati. Nggih, ndeq bau malik jaq te beramal soleh, lamun nyawe niki sampun tecabut sampe liwat belong niki, wah, selesai ie engkah. Jaq te mauq malik taubat, ndeq te bau. Bau te mele malik ibadah, melaksanakan solat, ndeq te bau. Nggih. Lain cerite Fir'aun. Fir'aun nike raje saq irup oleq zaman Nabi Musa alaihissalam. Siq kereng tesebut leq dalem Al-Quran, saq aran Fir'aun nike. Berembe entan mate Fir'aun, meno entan tebalaq siq Nabi Musa alaihissalam, aden saq mele taubat, laguq ndeq mele. Piran taoq mele taubat? Demen keselem oleq segare, empoq nyawe niki sampe belong wah. Ie pun berkata, "Aku beriman kepada Tuhan Musa." Ie pun mele taubat, laguq nyawe wah sampe belong. Nggih, maka sia-sia. Sia-sialah taubatnya Fir'aun karena sudah terlambat. Maka ite saq masih irup, jamaah saq tiang hormati, sebelum datang waktu tersebut, sebagai pengingat bagi tiang pelungguh sami senamian, ternyata masih tebeng umur mangkin, alhamdulillah. Malik te mauq bedait kance bulan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lebih-lebih jelo niki, tanggal 12 Rabiul Awal 1446 Hijriah. Nggih, dari hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam 1446 saq wah liwat. Ie kengoneq teniki. Hijrah Nabi sallallahu alaihi wasallam ternyata masih memperingati, mengingat hari kelahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin dan hadirat jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Lanjutan hadis niki, انقطع عمله. Semua amal ibadah, amal soleh, amal perbuatan saq jaq gawe bernilai pahale, lamun wah nyawe sampe belong, apalagi laq atasan liwatan sekediq, maka engkah bau dengan niki jaq beramal soleh. Laguq ternyata lanjutan hadis niki, jamaah saq tiang hormati, barang saq tiang dengah niki langan gurun tiang. إلا من ثلاث, kecuali araq telu dengan niki, telu amal niki, sekire dengan niki timaq jaq wah bilina. Timaq jaq sampun bilina. Timaq jaq sampun tebait nyawe siq Deside Allah Subhanahu wa taala. Timaq jaq masih wah leq dalem kubur wah tao. Nggih, kecuali amal saq telu nike masih ngeleq amal niki. Masih ngalir. Masih tecatet siq Deside Allah Subhanahu wa taala bahwa dengan niki termasuk dengan saq masih memiliki tabungan pahale saq jaq jauq lemaq leq akhirat menghadap Allah Subhanahu wa taala. Niki bahasanya dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mbe ruen saq telu nike jamaah saq tiang hormatin, saq penembe di antare saq ketelu nike adalah sadaqatun jariyah. Au sadaqatin jariyah. Saq penembe adalah sadaqah jariyah. Mbe kenen sedekah jariyah niki? Sedekah yang sedekah niki masih dimanfaatkan oleh dengan lain. Niki termasuk sedekah jariyah. Timaq-timaq jaq dengan saq besedekah nike sampun bilinan, sampun wafat, namun amal sedekah jariyah saq laeq sampun gawe selama masih irup dengan nike, masih ngalir untuk dengan nike, timaq-timaq jaq wah bilinan jauq di dalem kubur taoq, laguq tabungan pahale masih ngalir. Mbe ruen contoh sedekah jariyah? Eno niki. Nggih. Membangun tempat ibadah, sedekah jariyah. Nggih, membangun tempat belajar, sedekah jariyah. Nggih, napi endah sedekah jariyah? Membangun fasilitas umum untuk dengan lueq. Nggih, miaq musala araq dengan sembahyang, nggih, sedekah jariyah. Bilinan dengan niki masih dengan sembahyang oleh musala niki masih ngalir pahala. Nggih. Kemudian napi endah di antara yang paling afdal adalah bersedekah aiq. Nah, niki. Sedekah aiq. Dikatakan dalam hadis lain, "Afdalus sadaqah sadaqatul miyah." Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara yang paling afdal sedekah niki adalah bersedekah aiq. Mbe kenen sedekah aiq niki? Miaq sumur untuk dengan lueq, hibahan untuk dengan sai-sai mele bait aiq sumur niki, silakan. Aiq lantaran aiq nie kelok sumur niki atau nie biaya pembangunan sumur niki, pun beng dengan penuh. Niki termasuk sedekah jariyah. Nggih, lamun de lalo ojok Mekah, araq sumur masih sumur Sayyidina Utsman bin Affan. Nggih, saq paling serioq niki sumur Zamzam jelas. Nggih. Niki sumur yang digali, kemudian airnya masih dimanfaatkan sampai sekarang. Nah, di antara sedekah jariyah. Nggih. Kemudian yang selanjutnya, amal yang tidak terputus walaupun dengan niki sampun bilinan, nggih. Au waladin sholihin. Saq kedue adalah anak yang soleh. Anak yang soleh. Selapuq tebedoe bije niki. Alhamdulillahirabbil alamin. Ustaz Benny bije niki. Oh, rezeki. Masya Allah. Mudah-mudahan tidak berombo, Ustaz. Masya Allah. Nggih. Jadi perkare bije niki ndeq sekedar dengan tebedoe bije, ampoq beleq anak niki, ampoq selesai. Paling penting niat ite bedoe bije jari niki. Nggih, napi niat de bedoe anak? Ndeq taek pokok wah. Mampur base kasar, pokok piaq-piaq niki. Nggih, pokok lanang selesai ndeq. Paling penting niat de bedoe bije jari niki adalah bije jari de niki yang akan melanjutkan estafet orang-orang yang bersujud kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki di antara para ulama menyebutkan niat bedoe anak niki adeq araq dengan lanjutan dengan saq sujud tipaq Allah Ta'ala lemaq dengan doa mate. Nggih, maka dengan niat niki penting sekali kita mengajarkan, mendidik anak-anak kita, mendidik putra-putri kita agar menjadi orang-orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Minimal kanak niki menjaga sholat lima waktunya minimal. Apalagi mauq sampai tao fasih baca Quran, apalagi mauq sampai hafal Quran, apalagi sampai kanak niki tao ngaji kitab dan lain sebagainya. Niki merupakan investasi akhirat. Investasi akhirat. Kembeq buatkan investasi akhirat? Maraq basen hadis saq baruq niki. Ite bilinan, ite mate laguq kanak niki pacu. Kanak niki masih doan ite, masih sujud tipaq Allah Taala. Nggih, maka timaq-timaq jaq ite bilinan masih tekiriman pahale pedih siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, engka di antare saq beleq pahale di antare dengan toaq niki adalah inaq. Nggih. Mun ndeq teketuan, mbe lelahan, side jari inaq atao saq jari amaq? Mbe lelahan kire-kire? Pade. Ndeq. Ite saq jari inaq lelah jagaq kanak, saq jari amaq lelah metean ite araq siq tejariang kanak niki. Nggih, jari dedue de mauq pahale. Inaq maupun amaq, dedue. Cuma saq paling penting, mari basen tiang selalu, kita niatkan anak kita ini menjadi orang yang meneruskan atau melanjutkan dengan-dengan yang akan beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun wah ie niat, berarti kita akan meniatkan amaq niki pas lalo mete niki niatan bahwa nafkah niki tiang niatkan untuk anak jari tiang, adeq jari kanak pacu. Kemudian inaq saq leq bale, demen saq miaq, masak, dan lain sebagainya, memengelaq, niatkan, oh, niki keloran niki adeq tekelor siq anak tiang, tiang niatan leq bale adeq pacu dengan sembahyang. Jadi tetep teniatan. Solah langan mauq, solah dan tepiaq, kemudian solah sin tame, sin tetubuq bije nike, maka insya Allah anak-anak niki akan menjadi anak yang soleh dan solehah. Mudah-mudahan kita semua menjadi orang tua yang bisa mendidik anak-anak kita menjadi anak yang soleh dan solehah, insya Allah. Amin ya rabbal. Apalagi di tahun niki araq TPQ misalnya. Masya Allah. Tidak pernah TPQ. Masya Allah. Apalagi mangkin saq dede niki araq taun ngaji. Bije jari dede niki. Oh, luar biasa niki amal jariah beleq belaq. Nggih, amal jariah beleq belaq niki silaq. Kaling dejaq dukung niki beliau niki, kaling dejaq pengaji anak. Amun side jaq ajah anak beleq bale sang ndeq naraq waktu dejaq nggih. Nggih, mben amaq niki masih lalo mete. Nggih, side bareh mben dengan mengelaq, mben ndeqman mopoq, mben ndeqman nyapu. Ndeq naraq waktu dejaq ajah anak. Maka basen para ulama, lamun dengan toaq niki ndeq tao ajah anak mesaq, harus lalo atao niki ngaji jok dengan lain saq sanggup ajah kanak niki. Laguq lamun bau side ajah bije jari de mesaq niki silaq lebih bagus. Karena di dalam sejarah para ulama niki yang menjadi guru penembe bagi anak-anak niki adalah dengan toaq biasa. Dengan toaq. Mun serius ini dengan toaq, guru penembe jari anak niki. Lebih-lebih inaq. Inaq niki menjadi guru pertama, al-madrasatul ula, madrasah pertama, sekolah pertama bagi anak-anaknya. Dikatakan, lamun bau seorang ibu itu, dialah yang mengajarkan minimal bacaan Al-Fatihah untuk anak. Minimal. Atau dengan toaq saq mame. Ie ajah minimal Al-Fatihah. Kembeq, sengaq setiap kali kanak niki bace Al-Fatihah, baik di dalam solat maupun di luar solat, setiap nike tekirim pahale bacaan Al-Fatihah niki jok side saq ngajah. Nggih, bareh niki tame jok nomor saq telu. Amal jariah yang tidak terputus. Basen hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, selanjut niki, saq penembe baruq sedekah jariah, saq kedue anak yang soleh, saq ketelu adalah au ilmun yuntafa'u bihi. Ilmu saq wah ajah laeq jok dengan, atau jok anak, atau jok hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala saq lain, yuntafa'u bihi, saq masih mauq kemanfaatan isiq dengan saq masih irup. Masya Allah. Nggih, bayangkan. Pire ajah Ustaz Dedi? Kanak-kanak saq araq Dedi, pire kanak-kanak ngaji? Oke, ya, luar biasa. Ie teajah bilang jelo luar biasa. Nggih, itu puluhan luar biasa. Ilmu bermanfaat. Sekeq teajah huruf Al-Quran niki 10 sing tebales. 10 kali kebaikan sing tebales pahala siq Deside Allah Taala. Alif lam mim niki telu huruf niki berarti 30, Bapak. Kaling tejaq bace sebungkul Al-Quran. Nggih, kaling tejaq ajah kanak niki sampai hafiz, sampai ngafal Quran malik, berembe keberapa pahala. Jaq mauq dengan niki. Nah, laguq base para ulama, lamun bau minimal Al-Fatihah niki dengan doang ajah. Nggih, minimal. Kembeq? Adeq saq araq lah lain tulak endah pahale niki jok dengan doang sawah ajah ya penting. Atau side bedoe bayi misal, side ajah bayi dan minimal Al-Fatihah. Lamun Al-Fatihah niki ndeq selapuq tao. Nah, niki insyaallah. Mun ndeq baca Al-Fatihah, ndeq sandin sah, ndeq sembahyang. Nggih, maka oleh karena niki, lamun bau side jari guru bijen atau bayi niki, maka sila. Nggih, teajah minimal Al-Quran. Nah, niki tao ngaji kanak niki, oleh ide kan, hai, dan nanti kata, hai, dia ngaji lain kamu. Oh, tak tao ngaji tiang, inaq, dia belajar. Masya Allah. Saya kata ngaji, oleh amaq, dia belajar. Saya kata ngaji, oh, araq leq ustaz niki, atau leq tuaq niki, atau leq niki. Nah, niki. Tetep diinget isiq kanak endah. Sampai eraq, sampai ketuaq. Coba be silaq side tiang ketuaq. Hai, alih ngaji lain, masih diinget. Nggih. Hai, alih ngaji penambe lain, masih dikorek. Oh, masih diinget. Nggih, niki menandakan au ilmun yuntafa'u bihi. Ilmu yang bermanfaat. Masih mengalir pahale niki, timaq-timaq jaq dengan saq ngajahan niki sampun bilina, sampun wafat. Nggih. Nah, jari jamaah saq hormatin mangkin, maraq basen manik Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam sabar niki bahwa selapuq jaq bilina, selapuq ndeq naraq dengan irup seeraq-eraq ndeq naraq. Cuma mangkin berembe tentang berusaha fokus saq telu niki. Nggih, saq penembe tepenoqan amal jariah. Niki saq jaq tejauq bilina, timaq-timaq tebilina tetep masih ngalir sedekah jariah. Saq kedue Nabi, au waladin salih. Pacu-pacu tan tedidik bije jari. Anak, bayi, pacuan. Nggih, lamun bau anak niki paling penting jaga solat lima waktu. Lebih-lebih. Nggih. Sama sekolah, apalagi saq wah beleq, apalagi saq wah SMP, apalagi saq wah SMA. Ndeq ketuan. Maraq entan dengan saq ketuan. Bahasa kasar niku, wah, mangan apa ndeq? Ketuan endah, wah, sembahyang apa ndeq? Tetep bilang waktu, bila perlu ketuan dengan anak. Nggih, salah kita saq jari dengan toaq, kadang-kadang sekedar tebeketuan, ah, pokok wah mangan kanak niki wah. Sembahyang maupun ndeq terserah, oh, ndaq. Tanggung jawab side lemaq di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanak niki titipan. Titipan leman Deside Allah Ta'ala untuk tedidik ke kanak nike, adeq jari kanak saq maraq basen tiang saq oneq, niat saq oneq, meneruskan estafet orang yang bersujud tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, lalu kemudian saq ketelu, au ilmin yuntafa'u bihi. Saq ketelu adalah ilmu saq bermanfaat, bermanfaat. Mun tedengah baruq Ustaz Dedi niki, masya Allah, kirim pahala Al-Fatihah tipaq guru-guru pelungguh sami senamian niki, dari mulai para habaib, kemudian disebutkan tuan guru, tuan guru, disebutkan Tuan Guru Mustafa Al-Khalidi, Tuan Guru Haji Ibrahim Al-Khalidi, Tuan Guru Haji Idris Misbah, tuan, dan lain sebagainya. Niki berkat Nabi, masih ngalir pahala jariah niki. Para tuan guru, tuan guru, timaq jaq sampun bilina niki masih ngalir. Nggih, berkah hadis Nabi saq baruq niki. Au ilmin yuntafa'u bihi. Ilmu yang bermanfaat. Ane dia be silaq tepriok-priok niatan niki. Nggih, tepriok-priok saling ingetan, saling peringet, saling nasihat tentang saq baruq niki, sedekah jariah, mendidik anak yang soleh-solehah, dan mengajarkan, menyebarkan ilmu yang bermanfaat. Oh, laguq ite ndeq naraq ilmu. Oh, laguq ite ilmu ndeq sekediq. Nggih, berembe jantan aja. Tiang teringat dengan pesan Al-Maghfurlah Tuan Guru Haji Ibrahim Al-Khalidi. Ustaz, jadi niki tetep share-share pesan-pesan Tuan Guru, masya Allah. Tiang mengambil manfaat niki dari WhatsApp niki. Luar biasa, dari Facebook dan lain sebagainya. Aktif gaji beliau niki. Mudah-mudahan tetap tekican istiqomah, insya Allah. Amalkan ilmumu walaupun sedikit, dan bawalah dirimu dengan sebaik-baik pembawaan. Bukan untuk agar dihormati orang, tidak. Tapi karena ilmu tersebut harus ditakzimkan, harus dihormati ilmu tersebut. Artinya, tiang mesti hormati, beliau berpesan, tiang pelungguh sami dan niki tiang jauh, betul-betul tiang jauh ini. Nggih, iya, Bu. Demen sadari bebase. Jadi ngisi deh malam Selasa niki kan model selatan niki. Insya Allah langsung tenggihan. Kembali niki sengaq tiang, apa namanya, tiang hormat Ustaz Teddy, tiang takzim kepada beliau karena beliau sosok yang mencintai Al-Maghfurlah Tuan Guru Haji Ibrahim Al-Khalidi. Insya Allah. Jadi, dateng kita jok taun niki, ndeq laguq jaq ngajahan ilmu keno, jangan setengah hormatin, ilmu mbe sengkah tetao sekediq sabar niki, kemudian teingetang mudah-mudahan bahwa amalan siq tiang pribadi kance pelungguh sami. Jadi, niat niki mengajarkan ilmu mbe saq tao, mbe saq ndeqman tetao, leq malik petah, malik berajah. Dengan dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi." Jadi kita menuntut ilmu, ngaji niki amaq ndeq araq batasan umur. Mulai langan masih teteumbaq siq inaq, sampai teteumbaq isiq dengan tetamaq jok dalem liang lahat. Nggih, tepomboq isiq dengan tetamaq. Ah, nikilah ukuran baik. Artinya Nabi, selama temasih irup niki, selama nikilah tengaji. Ndaraq istilah dengan, "Oh, tiang wah engkah, wah ngaji aku, wah penoh ilmu," ndaraq. Berarti lamun dengan kene maraq niki, pada saat itulah dia sudah menjadi orang yang bodoh. Karena betapa luasnya ilmu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbok engkah nie ngaji dengan niki. Maka cara kita dididik oleh guru-guru kita bahwa ngaji niki langan masih kodeq sampai tetoaq, sampai tembilina. Dalam perkataan yang lain, minal mihbarah ilal maqbarah. Jadi kita selama hidup ini memegang pena, ndeq araq pena, araq HP makin kita gunakan untuk ngaji bangun masa ini. Yang penting jelas sanad keilmuan kita, ilal maqbarah, sampai ke tanggal liang kubur, insya Allah. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa hdina husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Mudah-mudahan temu berkah, mudah-mudahan temu manfaat, insya Allah. Lebih-lebih langan manfaat guru-guru tiang pelungguh sami senamian, saq sampun bilingan, yang sampun mengajarkan guru daripada guru kita, kemudian sampai ilmu niki tipaq ite, mudah-mudahan tekican, ditularkan, dikembalikan manfaat dan berkah ilmu beliau-beliau nike tipaq tiang pelungguh sami senamian. Kemudian mauq teajah ojok dengan ilmu niki timaq-timaq jaq sekediq, insya Allah. Maraq pesen Al-Maghfurlah saq baruq niki. Mudah-mudahan pengajian malam niki membawa berkah dan manfaat bagi ite, araq jari peromboq sangun teirup, insya Allah, leq bawon dunie saq semendaq niki, insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Silaq kita beriak pada tunas kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana, Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli qutri unsa wa dzakar. Rabbi waffiqna wa waffiqhum lima tartadhi qawlan wa fi'lan karama. Wa aqila ya ulama bil khair wa nafa kulla syarr. Rabbana wa aslih lana kulla syu'un wa akhir rabbi ridha minkal uyun. Wa qdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tina rusul manun. Waghfir istur anta akram man satar. Wa salatullahi tabsyar mustafa man ilal haqi da'ana wal wafa. Bi kitabin fihi linnasi syifa wa ala alil kiram syurafa wa ala sahbil masabih al-burar. Allahumma hdina bi hudak waj'alna mimman yusari'u fi ridha wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asak. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعد هذا تفرقا مباركا معصوما، ولا تجعل منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وعملا صالحا متقبلا. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وأعمالنا وقوتنا وأبدا ما أحييتنا. ربنا اللهم اجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحة.